tó ń ṣohun gbogbo nínú ohun gbogbo. Elédùmarè tó ń ṣohun gbogbo nínú ohun gbogbo. Olúwẹ̀rí tí wẹ̀rí ọmọ bá mi táyé mi ṣe. Elédùmarè mo báyé mi tọ̀ wá o. Bá mi ṣe o, káyé mi ládùn wá, káyé mi tutù mínímíní. Bí omi àfòwúrọ̀ pọ̀n, bá mi ṣe o, káyé mi lójú. Jọ mí lójú Olúwa Èdùmàrè wá jọ mí lójú o. Jọ mí lójú Olúwa, màmá jẹ́ ńlá nínú láyé mo wá. Ayé retí ògo rẹ̀, jọ mí lójú. Jọ mí lójú Olúwa, màmá jẹ́ nkú sórí mo ṣe. Màmá jẹ́ nkú sórí mo ṣe. Kẹ́mi kan lè ròyìn wípé mo ní bàbá kan. Tójú bàbá lọ, jọ mí lójú Olúwa. Adániwáyé kan kì máa ìdáni fúyà jẹ. Bàbá tó ń ṣohun gbogbo nínú ohun gbogbo. Adániwáyé kan kì máa ìdáni fúyà jẹ. Èdùmàrè tó ń ṣohun gbogbo. Ayé mi dọwọ́ rẹ̀. Màmá jẹ́ ń kú sórí mo ṣe. Màmá jẹ́ ń kú o sórí mo ṣe o. Torí ayé ń retí ògo rẹ̀. Ayé mi, ayé ń retí ògo rẹ̀. Bírìtì bá pẹ́pẹ́pẹ́ ó mọ́kàn ṣàárẹ̀ ni. Dókítà ló pè mí ṣá. Hello dókítà. Ẹ yá fún àbáwò everything. $450 what? Oh my God. Boy, ibo mo ti fẹ́ rí adúrú owó yẹn báyìí wọ lọ́hùn. Try. Please, dangerous. Okay, doctor, mo ti gbọ́. I'll get back to you. Thanks a lot. Bye. Ọlákúnlé dìde báyìí bọ́sì gbòòrò kí wọn náà ló mú tiẹ̀ gẹ́gẹ́ bí àwọn aráàlú ti ṣe mú tiwọn.
It is real. Àbí wo burúkú lélẹ̀ ìwọ Ọlọ́run. Kí ni mo fẹ́ ṣe báyìí? Àbí mo ti fẹ́ rájú owó yìí sí. Sisi mi. No. Wá kọjú sí mi náà, ọmọ kọjú lọ́rọ̀ wá kọjú sí mi jájọ ríra wa. Ṣé o sì? But wọ́n ní kàn lè dá dúró sí títì báyìí. Kí ló ń ṣe ní títì? Mo fẹ́ rọrẹ́ mi down the road. Fọ́rọ̀ rẹ̀ down the road. Anyway, Ọlákúnlé lórúkọ tèmi. Jọmilójú lórúkọ tèmi náà ń jẹ́. Olúwajọmilójú. But ó kàn lè dá dúró sí títì ń bí jẹ́ kí n fún ẹ ní ride débi tó ń lọ náà. No, ẹ má ṣe yọnu, mo wà okay. Okay. Mama turn over here down now. Jẹ́ kí n fún ẹ ride now. Sure. No problem. Kò sí wàhálà. Try get me fún one ride, no problem. Olúwajọmilójú. Ó sí pẹ̀lú mi látàárọ̀ tí mo ti ń bọ̀ náà. Ẹ má bínú, mo ti ronú lọ ni. Ó ní láti ronú tó bá ti rírú àwa yìí kí lẹ tó ń rò. Mo sí. Olúwajọmilójú. Kátẹ̀ sọ pé o fẹ́ wà pẹ̀lú mi mọ́jú. Kí ni price ẹ lò lè gbà? Ẹ fún mi 250,000. 250? I'm sorry, girl. 10,000 ni mo fẹ́ sọ. 250,000 naira. 10,000 naira. Ìyàtọ̀ wà nínú méjèèjì. No problem. Mi lè fún ẹ jù bẹ́ẹ̀ lọ. Bọ́jà fi kankan wọ̀nyí.